tekningar um allan heim, það var 250 Íslandi. Þið eru þegar stofnarnir. CCP tókst með framleiðslu í Evonline að segja þetta að þeir voru hæfir til þess að veita helstu fyrirtækjum á sviði fjölþáttumjöleikja samkenni. Hættu spilaði borðspil fyrir 26 einstaklinga í senn og var gefið út af 1998. Í hættu spilaði fara spilendur í hlutverk yngra manna síðan síðustu 7 árin er honum 47 talsins. Það var maður helst nefn maður heima á glæðunni. Hvað best hér á Íslandi til að koma til móts við áskrifendur og sýna þeim upp á nýjum garð og tala um framtíð fyrirtækisins? Áskrifendur fyrirtækisins er 350.000. Þeir veita hverjir eigendur hamburgur og kallurinnar eru. Þeir eru Simmi og Jói og þeir byrjuðu samstarf sem þetta útvarpsstöð sem heitir Mono. En ég þú fór sem sagt á alla helstu veitingastöði á Íslandi til þess að smakka hamburgara, keftu sem sagt bara hamburgara á mörgum mismunandi stöðum til þess að koma á staði sem best hvað þeir viljið hafa á sínum. Valið með 6 manna hópu sem var búinn í viðtal og ferlega til 30 af þeim sem fengu starf. Núna starfa 60 manns í fyrirtækinni sem þetta kvenna innkvöld starfsfólksins. Við heitum Andri Ágúst, Elmar Guðmar og Gísli sem er ekki viðrandi. Við ætlum að flytja Það er tveir að þeir eigum þetta en þeir setja ákveðu stofn framlæðin í félagið sem að við sljóttafélag. Össur er skræði kaupirna og stuðnistæki sem vörur á að þeirra sögn. Til þess að fyrirtæki getur vaxið og þroskast og haldið stöðu í þessinni stöðu í ákveðu samfélagi er nauðsynlegt að hafa stefnur við menn. Þú búir heiðarlega á að enginn verði þér í vondur þegar þér er mestaði fyrir. Við erum við að uppfylla loður, gufur, við erum við kenna mistur, við erum að vinna á að besta. Ég er lífinu án takmarka eins og slagur þeir að segja I like without limitations. Heim hefur tekist ágætla til þar sem fullt af íþróttar fólki sem hefur lefnt. Æsland er yfir samið við ameríska fyrirtækið Boeing að kaupa fjóra Boeing 787 sem voru afhendar 2010. Það er að meira.
Já, þetta nýjasta verkefni Icelandair í umhverfismálum er samstarfi. Í Reykjavík, en að Reykjavík starfsmenn á skrifstöðu TM á Akureyri. Það var skráði kaupend, en það var á 1997. Það var TM skráði kaupend til frá svo 2008 þegar það var afskráð eftir að nýja ráðum keittur félag. Það er búinn að þetta. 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 Það er TM stærst af reikinar og gíðurringar er nýstærst. Og nú er Áslaug Gunnarsdóttir stjórnarformaður. Veltan þeirra er 2,4 milljarðar á ári. Og 50% af því er... Jæja, ok, við fórum sérst í ferð til Norsirius. Og ef ég á að segja það satt frá, það hefði ég vilja að fara í þessu ferð, hvort sem þetta væri eitthvað sem við eigum að gera hér fyrir ykkur.